y mis yma yn 80 ac wedi cael sylw heddiw yn y Daily Mirror. Mi oedd yna South Wales Evening Post neithiwr hefyd. Mae ben arall y ffôn efo ni pnaw yma. Sut ydych chi, Mr Morgan? Da iawn, diolch. Da iawn, diolch. Wan ta, da chi rioed wedi methu ymarfer meddan hwthau. Ydy hyn yn wir? Odi. Wedyn, mi ddechreuoch chi efo'r band yn 1936. Do. Ac oeddech chi yna pen eithon nhw ffurfio'r band, ych chi? Oeddech chi un o'r bobl oedd yn gyfrifol am hynny, ta oedd y band wedi ffurfio cyn hynny? Oedd y band ffordd ffeirwyd wedi cael ei reformo. Yn 1924. Ia. 1924. Yn di ci oedd un o'r rai oedd yn ei drefnu fechel. A wedyn y fo oedd yn gyfrifol am gael chi i ymuno ar band, ia? Ie, eitha reit, ie. A ydych chi'n chwarae'r cornet? Ydw. Ydych chi'n chwarae rhywbeth arall o blaw y cornet? Nago. Cornet a trompet, of course, ond offeryn bras i nhw, chwarae fe. Ie. Mae'n pethau di newid wrth gwrs ers 1936 yn dydi, oedden ni'n trafod hynny gyna efo rhywun, sy'n mae pethau wedi newid. Sut mae hi dyddiau yma i gael aelodau i fan pres? Mae'n anodd iawn, achos mae'r teledu wedi dod cael, a mae siwt gymaint o ffordd creuwyd distractions gyda nhw. Mae'r pobl ifanc, maen nhw'n gallu neud un a neud yn all, a mae'n dipyn o job wedyn ni i gael nhw i eistedd lawr a sylweddoli beth maen nhw'n trial neud, efe. Ac bob faint fyddwch chi'n ymarfer fel band? 2 waith yr wythnos nawr. Ia, a fi na bobl ifanc yna pen fyddwch chi'n ymarfer? Bir. Mae wedi 8 a 9 o bobl ifanc na chael, a rest, of course, yn rhoi sy'n waren o'n regular, fe. Ac fyddwch lle fyddwch chi'n mynd allan i beth, performio, lle fewch chi? Wel, bydd ni'n mynd i'r Brangwyn Hall nawr yn Abertawe i Sul. Ydych chi? Ni'n mynd lawr manna. Ond chi'n bod ni wedi bod am y blynydde 2 blwyddyn diwetha yn dawel iawn de. Oedd dim digon o nifer da ni fynd na, chi deall? Dwi'n deall yn iawn, ydw. Mae 5 ricen oedd yn y band, fel. A mae rai chi gael nhw iddi. A wynias na beth oedd i slawer dydd. Mae rai chi gael nhw achos mae siwt sgwp o fiwsig yn cael ei ware. Mae'n dipyn o broblem. Ac oeddech chi'n sôn am yna am y penwythnos yma, neuadd y Brangwyn Hall yn Abertawe. Na chi le acoustics da, yn does yn y Brangwyn? Mae fe. Yn does. A mae'n neuadd grand iawn hefyd yn dydi? Odi, wir. Mae'n swno. Mae sŵn hyfryd na. Oes, mae'n ffantastig. Dyn nhw'n gwneud nhw fel a fi mwy, nag dyn? Nag yn wir. Dyn nhw ddim yn ei gwneud nhw. Mae'r adeilad hefyd yn hyfryd yn dydi o adeilad yn dydi? Odi. Wedyn, da chi rwan rioed wedi methu ymarfer meddan wrthau ers 1936. Mae rhaid rhyw bryd neu gilydd da chi wedi cael anwyd? Wi wedi bod lwcus iawn, cofiwch. Wi wedi bod lwcus iawn, de bod... Chi'n gweld, o'n i'n byw dim wedi 2 ganllaeth o'r bandrwm yn ystod ganlaeth, wel. Ie. A oedd hwnna
hwnna'n dipyn o help. Wedi da chi rioed wedi methu mi yn y 1936, 1936? O, siwr o, dwi'n cofio. Ond yn y blynydde diwetha, fi'n trio wneud yn, chi'n bod, bob una. Ie. Bob una, bob rehearsal de. Achos, os nag oes dynon yn dod i'r rehearsal, os dim modd i'r band i fy mlaen, chi'n gweld? Nag os, wrth gwrs. Os dim modd i'r band i fy mlaen. A na le mae'r bands yn ennill competitions, a popeth arall yw yn y bandrwm. Nac e ar y stage, ond yn y bandrwm cyn bod nhw'n mynd i'r stage. Da chi'n swnio fel rheolwr pêl-droed neu'r rheolwr rygbi rwan, fel yma nhw'n siarad, lwch, ynddo? On the training ground is where we win. On the training ground, na chi. Na chi. Da chi wedi cael llwyddiant fel band, mae siŵr yn dorosglyn dros y blynyddoedd. Be da chi'n gofio? Os a unrhyw un da chi'n gofio yn well na unrhyw un arall? Beth mae'r band wedi wneud chi'n meddwl? Yn union. Ie, wel nawr mae'r band yn wedi cystadlu lot dan siswo y miners yn y Blackpool. A oedd rhaid i chi i fynd i Aberdâr ar adeg ni i gael beth o'n gweld qualifio i fynd na, chi'n gweld? Ie. You have to qualify to go to i fynd i Blackpool. So, mae'r band wedi bod llwyrodd o weithiau yn Blackpool. Ac o'n i'n clywed bod chi wedi cael llwyddiant yn y Steddfod hefyd? Odyn. Gesson ni yn yr Steddfod yn Newport. Peter blynedd yn ôl. Ie. A gesson ni gwobr fyna do. A da chi cofio llwyddiant y Steddfod Pen-y-bont ar Ogwr 1948? Ydw, wir. Ydw. Enllon ni yn yr Eisteddfod yma o 23 points. Ew, do wir. O'ch chi ffili credu fe ar y dwrnod, ond nesson ni fe do. Da iawn chi. A na'r blynydde gore gesson ni o myna mlaen am y 5 mlynedd weithio ni de fe. O'n i'n mynd o un section lan i'r narfal. Ie. Neb i'ch twtsiad chi? Pardon? Neb di'n gystad na chi? Na, neb. Beth am adeg rhyfal rwan, os ydych chi wedi meddwl o ni, os ydych chi wedi cychwyn efo'r band 1936, wedi mynd o'r rhyfal yndo, 39 i 45, oedd y band yn dal i fod wthi? O amser rhyfal, chi'n meddwl? Ie, amser rhyfal. Oedd dim ond just cadw fynd o'n nhw achos oedd lot o'r members cael, lot o players o'n nhw'n gath o'n mynd i weithio yn llefydd le o'n nhw ddim yn dod tre am cwpl o thnosau fel chi'n gwybod. Iawn, i bydych chi. A wedyn ni Air Forces, of course. Ond ar popeth nôl yn 1945. Na bo. A wedi 1948 ennill yn y Steddfod ac steady climb o fanno ni'n clywed? O, steady climb oedd i hwnna mlaen wedyn. A chi. Oedd e'n beth odd iawn, achos fi'n cofio mynd i'r Brangwyn, siarad am y Brangwyn Hall nawr, yr contest cynta ag ôl y ryfel. Da chi? A oedd cymaint o fans wedi ddod i gystadlu na. Chi'n gwybod pwy amser gwpws y contest yn y bore? Nac dwi? 2 o'r gloch. Nac i. 2 o'r gloch. Achos o'n nhw ffili, o'n nhw gofio cadw fe fynd, chi'n gweld? O dan, wrth gwrs. A pob un y moyn y waren ach. A ddona'n stican yn feddwl i.
contest yn mas o doelwch yn fwrw. Wel, na chi. Crywch chi rwan, te. Dwi eisiau chi chwarae'r hen drwmped na. Mi ydych chi'n mynd i wneud hynny, dydych chwarae'r cornet i mi cyn chi fynd. A mae'n ben blwydd yna chi pa bryd? Dim merched. Dim merched nesa. A gai ddeud, wel dwi wedi deud i ddeud y gwir, hwn i'n ydych chi'n mynd swyl yma. Ydych chi'n 80 oed. Ie. Wel, pen blwydd hapus i chi am hynny. Ie. Mwynhewch y pen blwydd ar dathlu, dwi'n siŵr y gnewch chi. Be ydych chi'n mynd i roed i mi ar y cornet rwan? Wel, wedyn chi, mae beth o fe sy'n dod i feddwl ni, pan ddech chi es i weithio yn y gwaith clo, ddech chi es i gweithio gyda un o'r boes oedd wedi dod i'r ardal hyn o Sbaen. A enw fe oedd Gwmar y Zindo Rano. Basgle. A ddech chi es i weithio gyda fe. A oedd e'n canu'r gan yna, oedd e'n gweud, come on, you must sing with me. A of course oedd e'n canu yn Spanish efe. So, ond fi'n cofio gan yn et. Reit. So, nawr... Dewch ni gael honno dyna chi. A ni mwyn di... Ddrwg yn iawn, ni mwyn di ddechrau. Ma bo. Da iawn chi. Da chi, dewch yn ôl atai. Na chi. Na fo, da chi'n rwad i? Ydw, rwach yn et. Diolch yn fawr iawn iawn i chi. Llongyfarchiadau bob dim a pen blwydd hapus iawn iawn i chi. Diolch yn fawr iawn i chi. A neis cael sgwrs efo chi ar BBC Radio Cymru. Mae iawn. A ddech chi'n y Daily Mirror heddiw. Doeddech chi yma'r tudalen 3, ond sy'n ni'n poeni gorfod am hynny. Reit. Na fo, neis siarad efo chi. A mae neis i siarad â chi hefyd. A pob lwc i chi. A pob hwyl i chi nawr. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr iawn i chi. Da fo chi.